Támuid anseo Átha Cliath ag Ceol áras náisiúnta go Gradam Ceoil TG4 agus tá iontach amach rún achar dús dheochnúid Blaisín gon chraic agus gon ullmhúchán fad anseo sa náird. Támuid anseo sa Sugar Club áta bhfuil iarmhúchán ceoltóir ógan na bliana anseo, níanachlum agus tá páircín na cantlum, agus a fáric fáilte rút go Blach Lia. Carmíon mágad tá sé jazz bheith anseo a rís an culúra fithe 5 bhliain don Gradam Ceoil. Cén bhliain a rútas an dúis? Bhí an tám rábhfuil is héindeag bhuaim mé an Gradam agus bhuaí sa bhliain céine bhuaí an fear a fórsí bháscúpa bhíon ó hin míhall ó Súlbhain. Agus as an Gradam sin chuir sé ceistom chun Ceol a chaasa leis an RT Concert Orchestra agus duine mar sin agus fuair gur go America le míhall agus bhí an chance agam de bhrí an Gradam. Héis chud seint anseo bei tú an taine bhaint as an nícheannach ní bheith aon strasúirt am líana? No, ba mé chraic na hetar éis seo agus ba mé sa loch féicna nacht agus brathnú na daoine. Dúras cín tá mé ag tanú leis sin. Tá sco an cheol anseo sa Sugar Club agus iarmhúchán ceoltóir ógan na bliana as Gradam Ceoil anseo. Ach bígí linn in nacht Facebook Gradam Ceoil TG4 ó na 8:00 bei muid is srothú beo in sin agus ina dhé sé ag go leabh sin lí bígí breanú Gradam 25 TG4.